Jedne su mace male i postoje velike. Ali ne mogu postojati lične mace ko ruka, a mogu postojati velike mačke. Može postojati jedne male, a jedne velike. To je različita boja, ne može postojati iste mačke. Jedna crvena, jedna bijela, jedna bijela, jedna crna. Mora postojati crna ili bijela. Ne može sam postojati crna. Otkud to ima? Da postoji jedna crna, jedna bijela. Ćao. To je sve? Da. Ćao. O čemu si to pričala? O mačkama. O mačkama. A imaš li ti macu? Imam, jedna se zove Flekica. Imam te 3 mačke. 4 imam. Jedna se zove Amira. Jedna Flekica. Jedna Maza i te 3 samo. Jel ih voliš puno? Da, jedno mi je bila tigrić, pa je sad umro. Ćao. Vidiš više da pričaš? Nije, čao. Dobro, čao onda. Ćao.